Kumulung motor stand no salnai romai Christmas mela khlaijaknai baptisters ni tuidumlung bai. A jaga joto kaito no manai tongnai rok lukurok no koikha phaimanjak phaidi hinui. Tabo borok tini phungni simi borok ni a tongthai jaga no sap sutra khlailai tongo joto phaimanjaknai lukurok. Media ni subana sini tak sono ini sono paksa sini kumung baptist association by obokja sing Christian bani khanya ni thang tongo posang December ni start at noi abnor sawnya dini songora samjang lagira khat ini ni sini songo melano saranan bagi ambagi sini kereng mo thani sinoro taku pro khai tau sang khai tongo amon bagi obno prosor khanya bagi nor aku khai bagi nor belai kha hambai ka lam sobo nor prote bo sorma songo bagi subai to khanya ni bagi songo mela khanya ni thangmani kat nor saimano songo lukurok no jate hosto ofisio bormi suntok mo susana bagi jasi khmani ato potmo ka pijak mani bisinti sini tibrasa do kharok jate o bania khai a mo hake kisamisa ajina ni bas serngani o helamo mantung hinyo sino sengmo obno nakharo ni sumbo sorbo sotabo khai thangmuta tiga magi sini pomro go dini simino rajage tongo je dugan khanya mo sunai rong boro tinin sin khai pomro naktuman pomman ga sini yang dugmale hatini blok bini paskurni 126 nomor pomman tungel hake sing sala jakata agini sai abo to sung belake hambai maro pula onke sinoro je luku khaine protect bosur bum khai tongo bisimbo mo dugan khaitene ro khai tongo bor bai sini ke ekdom close ka hamnung ka magai bor ka to khaine protect bosur na sini asa tongo bibo bisas tongo taklai bo bor khainai agini sai bangan ni sing bosur bum sing last to khaine onke sing dugan jaga ro rimi ang uta kata khaite bangan ambagai sing abno wansu te kabang bo khaine ni sing taklai ojan sini sing bara sunai tonga sino kumung motor stand ground agi ke to sing yango khayo stage taklai te sa ango khaija sate bahike dugan bang di mano apa ni khaine tini sing puja khobo ya ko sino motor stand polisar khaji tongra khata dugan khanya ni wanso witong sing to 200 ni sai saka khanya ni wanso sing talai tongta ni kumung baptist association no untista mo khatongo dabo katai katal mo tha apa ya komporo fellowship ni tonga hai duita tongo ke amo thani borong no phai tau song tangai tongta jisu moi okono rang rok maya sing phio no song tangai tongta